dan maknanya sambungan ayat yang lepas pakai dan. Lau alim Allah, seandainya lah Allah tahu, atau kalaulah Allah tahu, fihim, pada mereka itu, pada mereka mana? Pada mereka yang tak beriman. Sebelum ini ada ayat orang tak beriman kan, yang tak dengar telinga, tak dengar kebenaran, mulut tak cakap kebenaran, kemudian ada akal tapi mereka tak boleh berfikir. Jadi mereka tak mendengar. Jadi ayat ini bahasan tentang tak mendengar. Jadi mengapa mereka tak mendengar? Pada ayat sebelum itu kan, inna syarrad dawabi indallah summul bukm. Sesungguhnya semua yang melata di bumi ini, yang paling jahatnya, syarrah, paling jahatnya di sisi Allah adalah as-sum, yang tuli, yang tak nak mendengar, al-bukm, yang tak nak bercakap kebenaran, alladzina la yaqilun, yang mereka itu tak berakal. Jadi yang tak mendengar ini, walau alimallahu fihim khairan, kalaulah Allah Ta'ala tahu bahawa pada diri mereka itu ada kebaikan, la afhama, la asma. Jawablah jikalau. Mengapa kalau jikalau Allah Ta'ala mendengar, Allah Ta'ala mengetahui pada diri mereka itu kebaikan, la asma. Itu jawapan. Niscaya, sungguhlah atau pastilah Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan perdengarkan kepada mereka kebenaran. Maknanya apa? Maknanya kalau Allah Subhanahu Wa Ta'ala tahu pada seseorang ada kebaikan, khairan, ada kebaikan. Tuan-tuan, khairan ni dalam nahwu dia nakirah, indefinite, tak pakai alif, al-khairah. Kalau al-khairah itu maknanya tertentu, kebaikan yang tertentu. Ini tidak khairan, kebaikan apa saja kebaikan, walaupun sebiji kebaikan. Kebaikan apa sajalah. Kalau Allah tahu dalam diri kita itu, kalau Allah melihat dalam diri kita itu ada kebaikan, Allah akan bagi hidayah. Wa inna alaina lal-huda. Allah janji dalam surah Al-Lail, wa inna alaina lal-huda. Sungguh alaina, wajib atas kami. Ala itu atasnya. Tapi biasa kalau sudah pakai ala ni, dia ilzamkan, mestikan diri dia, wajibkan diri dia memberi hidayah kepada makhluk ni. Jadi makhluk ni hidayah, pemberian hidayah kepada makhluk itu hak mutlak Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang yang dapat hidayah atau tak dapat hidayah itu di tangan Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang Allah beri hidayah? Kalau dalam diri orang itu ada sedikit kebaikan, khairan, apa-apa saja kebaikan, Allah akan tunjuk. Ini tak heran kita tuan-tuan ya. Saya ada baca satu keterangan tafsir. Ada satu orang dari Alaska. Orang itu tuan-tuan muda lagi, dia datang ke USA, kemudian dia ambil jinsiah, ambil warga negara, dan dia masuk askar. Bila ada pasukan dikirim Amerika ke Kuwait, dia daftarkan diri dia. Orang-orang tak Islam daftarkan diri. Sampai di Kuwait dia cari seorang yang alim tentang Islam ni, dia bertanya, wahujah, dia masuk Islam. Orang apa dia punya ni apa namanya, pangkat dia dalam tentera tu tauhid.
Ini bahasa Malaysia ada apa lah? Inspektor lah kalau polis, kalau tentera. Kapten. Kapten. Jadi pangkat dia kapten. Bila dia jumpa sama orang Islam di Kuwait dia masuk Islam. Kemudian dia bekerja di satu masjid di Amerika, di USA itu. Jadi tukang bersih tandas. Kapten tukang bersih tandas. Dan dia selesa, dan dia gembira, dan dia senang, relax dia hidup. Walaupun kerja dia tukang bersih tandas. Sebab dia sudah memiliki satu kebaikan yang diberi Allah Ta'ala yang tak pernah terbayang. Ada kebaikan, ketenangan, kegembiraan, ketenteraman jiwa. Dia seronok dengan kerja itu. Berhenti jadi tentera. Adalah tinggi pangkat itu kan kapten itu kan. Dari Alaska pergi Amerika pergi Kuwait. Ini tuan-tuan. Sebab apa? Sebab Allah Ta'ala tengok ada kebaikan. Dia cari kebaikan. Banyak. Bila kita baca orang-orang yang kadang-kadang musuh Islam, tapi ada kebaikan Allah Ta'ala lihat dalam diri dia masuk Islam. Termasuk yang pengarah filem Fitnah. Pernah dengar tahun 2005, 2006 macam tu ada filem Fitnah yang mengeji, menjelek-jelekkan, memburuk-burukkan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan semua dunia Islam, semua orang-orang Islam di Amerika, di Belanda sendiri, Perdana Menteri Belanda sendiri marah filem itu diedarkan. Akhirnya tahun 2016 ke 2017 yang lepas dia masuk Islam. Dia pergi satu masjid, dia cakap sama orang ustaz di masjid itu, dia belajar di Belanda. Masuk Islam, jadi orang baik. Umar radhiyallahu anhu, Khalid bin Walid tak Islam. Dia lah yang membunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai perang Uhud pun Khalid bin Walid masih memimpin tentera orang musyrik untuk memusnahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabat. Tapi akhirnya dia menjadi pembela Islam nomor satu dengan gelarnya Saifullah, pedang Allah. Banyak cerita-cerita itu ada. Masuk pendeta-pendeta yang paling senior di Jakarta. Sebab apa? Sebab Allah tahu, tapi tak tahu lagi kita ni tak tahu. Tapi dalam pandangan Allah ada kebaikan. Allah tunjukkan. Dan saya baca terbaru, dua orang Romania, suami isteri, sepasang atau suami isteri pergi ke Turki, nak tengok-tengok cara hidup Islam. Dia cari, pergi dia ke kampung-kampung, dia tanya hotel sama satu orang, mana ada hotel sini kampung. Tapi kalau tak, oh ya rumah lain. Masa dia, rumah dia kecil, bilik pun satu dia. Tapi bila datang Muhammad Saleh ni dihormati oleh orang Islam ni, didudukkan dalam bilik, ada beberapa ramai rumah tu. Dah malam tidur orang. Bila pagi-pagi tengok mana orang, semua tak ada. Kecuali makcik yang sambut dia tu, itulah ada di rumah, yang lain tak ada. Bila dah terang matahari baru nampak. Ahli bait tu masing-masing duduk pokok sana, pokok sana, menghormati tamu dia tadi. Akhirnya dia nak bayar, dia tak nak bayar. Kamu tamu kami. Akhirnya apa yang membuat kamu capek? Agama kami. Tengok kelakuan perangai kita. Akhirnya dia susah. Sebab dia memang ada nak cari kebenaran tu. Jadi tuan-tuan, tahu alimallahu anna fi khairan la asma. Pasti la yang kecil yang pendek itu pasti Allah akan perdengarkan, Allah akan berikan kepahaman kepada mereka sehingga Allah akan beri hidayah. Okey, itu berita gembira. Siapa yang ada kebaikan, Allah akan beri hidayah.
Allah akan perdengarkan kepadanya, Allah akan sampaikan petunjuk kepadanya, walau di mana dia, ya, walau di mana. Tapi kalau Allah memang tahu pada seseorang itu tak ada kebaikan apa-apa, memang dogil, bagilah peringatan apapun, bagilah dalil apapun, tapi yang namanya dia nak kebenaran itu memang tak ada sama sekali, maka tak akan dapat. Tak akan dapat. Ada satu orang bos syarikat dari Belanda jumpa di kapal terbang sama seorang syekh. Syekh ni cerita sama dia tentang Allah, tentang tauhid. Tak berapa lama syekh bercerita 2-3 kalimat saja baru. Itu tak penting sama aku ni. Tuhan, agama ni tak penting sama aku. Aku dah ada isteri yang cantik, aku dah ada rumah besar, aku dah ada kenderaan mewah, cukup. Ini yang kau cakap aku tak nak mendengar. Pajak tu juga dia mati tuan. Di hadapan ulama ni jadi orang syekh dia mati. Syekh dia kata barulah aku tahu jawapan apa sebenarnya ayat ini. Dia hafal ayat ini, baru dia faham. Oh macam itu. Bila Allah tak nak sama satu orang, kaya macam mana pun, hebat macam mana pun, kalau Allah tak nak tunjuki dia, mati dalam kekufuran. Na'udzubillah. Jadi tuan-tuan, kita tengok diri kita. Kita sakut juga ayat ini. Kita tak tahu macam mana pandangan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Apakah Allah Taala tengok ada dalam diri kita ni kebaikan atau tak ada? Itu yang kita takut. Jangan confident sangat. Kita tak tahu macam mana Allah tengok kepada diri kita. Ada kebaikan atau tak ada kebaikan. Oleh sebab itu, berusahalah mencari kebaikan, berusahalah buat kebaikan, berusahalah mencari hidayah. Wa yazidullahu alladziina ihtadaw huda. Allah pasti akan menambah hidayah kepada orang yang cari hidayah. Jadi jangan cari kesalahan, jangan cari kejahatan, jangan buat kejahatan. Hindarkan sedaya upaya kita kejahatan. Ialah kalau kita tersilap, rujuklah balik, damailah balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala, istighfarlah. Banyak-banyak istighfar. Jadi capkanlah diri. Takut kita dengan ayat ini, kita na'udzubillah. Kita takut Allah Ta'ala tahu dalam diri kita tidak ada kebaikan. Sembahyang tak baik, sembahyang kita ni betul ke tidak? Sudah 7 kali haji, yang bangga dengan 7 kali haji, besar, modal banyak, tapi belum tentu terima Allah Subhanahu Wa Taala. Lariak tu, supaya orang panggil kita ni haji, supaya kita ni nampak orang alim, orang berduit, macam-macam. Hati-hati lah. Bayar jemaah, jalan kaki masjid, tapi anak belum tentu juga. Na'udzubillah. Jadi terus kita cari kebaikan, terus kita cari ketaatan, berhubung biasa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, meminta. Dalam Al-Quran, dalam sembahyang kita sentiasa ihdinas siratal mustaqim. Itulah doa itu. Supaya yang belum lengkap dia lengkapkan. Yang dah ada hidayah dalam diri kita ni, mintakan istiqamah. Kadang kita ada hidayah, tapi tidak istiqamah. Perangai kita jauh daripada hidayah. Makanya kita sentiasa lah kata ihdinas siratal. Dan itulah doa yang paling besar. Doa yang paling besar adalah ihdinas siratal mustaqim. Kenapa itu yang paling besar? Dia sentiasa dibaca dalam sembahyang. Disyariatkan Allah Subhanahu Wa Taala suruh baca Fatihah. Dalam Fatihah itulah doa ihdinas siratal mustaqim. Yang akhirnya ujung ihdinas siratal mustaqim ini adalah siratal ladzina an'amta 'alaihim. Kita mendapat jalan yang orang diberi nikmat, yaitu nabi-nabi, rasul-rasul, syuhada dan orang-orang soleh. Begitulah kata.
Doa yang terbesar itu dalam sembahyang itu, dia kadang-kadang kita lupa pula. Mulut baca ihdinas siratal mustaqim, tapi kepala lah kemana? Hati tak minta pun. Jadi tuan-tuan, sama-samalah kita mengingatkan diri kita ini supaya buat kebaikan kita, supaya kebaikan kita itu dinilai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah akan tambah ceria. Walau alimallahu fihi khairan, seandainya Allah Ta'ala tahu pada mereka itu kebaikan, Allah akan sampaikan, Allah akan perdengarkan, Allah akan beri petunjuk, beri kepahaman tentang kebenaran ini kepada mereka. Terus ayat itu apa kata lagi tadi? Walau asma, masalah itu la khaira fihim. Kata Ibnu Katsir, takdir dianggaplah ayat itu seakan-akan macam itulah bunyi, tapi tak disebutlah dalam ayat Quran. Ayat Quran disingkatkan ringkas. Bahasa Arab lagi ringkas, lagi mahal, lagi nilainya tinggi. Dipahamkan aja. Jadi ulama-ulama paham bahawa ayat itu kata seakan-akan Allah Ta'ala tahu yang dalam diri mereka itu tak ada kebaikan, maka dia tak bagilah kepahaman, tak bagilah hidayah. Macam yang kita katakan, kita takut diri kita ni tak ada kebaikan di sisi Allah lah. Sisi manusia kita yang baik, pakai sopan, pakai jubah, ke masjid. Itu sisi manusia, sisi depan. Sisi depan. Kita ni kalau kita pegang cermin, tengok muka cantik tu apa kan? Tapi di belakang cermin tu kita tak nampak. Bala apa ya? Belakang cermin. Cermin mana bersih belakang tu kan? Dicat kan? Hitam tu, coklat tu. Jadi kita ni pun macam tu lah. Kita yang tahu diri kita. Depan orang tengok kita macam cermin dan cantik, soleh dan sebagainya, ya kan? Tapi di belakang orang, cermin kita, di belakang cermin itu kita tak nampak. Hanya kita yang tahu siapa kita dan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi oleh sebab itu, carilah kebaikan, tunjukkanlah kebaikan supaya Allah beri hidayah kepada kita. Sebab orang ini, Ibnu Katsir kata, walakin la khaira fihim, tetapi masalahnya orang yang syarat dawam tadi, yang melata di bumi ini, yang berjalan di atas bumi ini adalah sejahat-jahat manusia, sejahat-jahat makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Mengapa tak dibagi Allah Taala pengetahuan kepada mereka, berikan hidayah kepada mereka? Sebab Allah Taala tahu bahawa dalam hati mereka itu tak ada kebaikan. Nauzubillah. Walau asma'u, kalaulah Allah, seandainya Allah perdengarkan juga, padahal dalam hati mereka itu tak ada. Hanya Allah beri kepahaman, Allah beri penjelasan. La tawallau, niscaya mereka akan berpaling. Oh, naudzubillah. Ya Allah dah cop. Allah Ta'ala tak nak bagi kita begitu. Allah tak nak bagi kita peringatan. Sebab kalau dibagi peringatan pun memang tak guna. Ada ayat itu. Walau asma'ahum, kalaulah Allah perdengarkan juga, Allah beri kepahaman kepada mereka, Allah beri hidayah kepada mereka, latawallau, pasti mereka akan berpaling juga, wahum mu'ridun, dan dalam keadaan mereka itu menjauh, mengasingkan diri, memalingkan diri. Kerana memang dia tak nak. Jadi tuan-tuan kita ni, macam itulah, kita tak tahu siapa diri kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka berusahalah kita buat baik, usahalah kita mendatangi Allah Subhanahu Wa Taala. Puang-puangnya banyak-banyak doa.
Ayat yang berikutnya yaitu ayat yang ke-24. Ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilaihi tusyarun. Wahai orang-orang beriman, yang Allah panggil, iman itu di dalam kan, mengaku beriman. Macam kita adalah mengaku beriman dengan lidah kita, kita mengaku beriman. Ya ayyuhalladzina amanu, setengah ditafsirkan wahai orang yang beriman, yang baru mengatakan dengan iman, aku beriman. Oh, belum tentu. Ya, iman itu bukanlah sesuatu yang dapat diangan-angankan, dicita-citakan. Laisal imanu bitamanni, kata Hasan Basri. Iman itu bukan angan-angan. Cuma iman itu ma waqara fil qalbi, yang sabit, yang kekal, tetap, mantap dalam hati. Wasaddaqahul amal, dan dibenarkan dengan amal perbuatan, dengan realiti dia beramal. Jadi ayatnya itu, ya ayyuhalladzina amanu, wahai yang mengatakan beriman, istajibu. Ini praktikal. Bentuk realitinya istajibu, perkenankan. Maknanya apa? Jawablah. Asal kata istajibu, jawab. Tambah alif cinta. Alif cinta itu tuan-tuan, kadang-kadang dia alif cinta itu minta boleh juga. Fataha, buka. Istaftaha, minta buka. Fahima, faham. Istafhama, minta faham. Itu bertanya. Kalau perintah dia istajibu, minta jawab. Jadi Allah Ta'ala minta kepada kita supaya jawab panggilan. Atas setengah ulama kata alif sin dengan ta yang di depan itu menunjukkan sungguh-sungguh. Istajib, perkenankanlah sungguh-sungguh. Idza da'akum, perkenankanlah sungguh-sungguh lillah, untuk Allah Subhanahu wa taala dan untuk Rasul. Jadi bila Allah panggil, idza da'akum, apabila kamu dipanggil, apabila da'akum, Allah Subhanahu wa taala panggil itu, Rasul panggil itu, maka perkenankan. Sebab apa? Sebab lima yuhyi, apa yang diarahkan, apa yang dipanggil Allah dan Rasul itu sesuatu yang yuhyikum, yang memberi kamu satu kehidupan. Nah, jadi tuan-tuan, maknanya ayat ini menerangkan kepada kita bahawa apa saja yang ditugaskan Allah dan Rasul, termasuk ayat ini ayat peperangan. Kita surah Al-Anfal kan peperangan juga, peperangan Badar kan. Cuma ayat ini umum, tak ada sebut Badar di situ. Maka ayat ini ditujukan kepada apa-apa yang sepatutnya lah. Orang usul fiqh kata al-ibrah biumumil ladzi dan khususis sabab, yang diambil hukum, yang dipandang, yang dijadikan ibrah, dijadikan apa namanya, yang dianggap oleh ayat, pemahaman dia adalah lafaz yang umum. Istajibu, perkenankanlah apa saja yang dipanggil Allah dan Rasulnya untuk kamu. Sama ada perang tu, sama ada suruh puasa, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam tu, aqimus shalah tu, apa saja yang diarahkan, apa saja yang Allah panggil kita untuk Allah dan Rasul. Sama ada panggilan perang tu, istajib, sungguh-sungguhlah kamu berkenan. Sebab apa? Lima yuhyikum. Sebab apa yang dipanggil itu ma yuhyikum,
perkara-perkara yang membuat kamu hidup. Mana hidupnya apa? Hidup dengan ketenangan, kebaikan, hidup dengan selamat dunia dan akhirat. Itu mana? Jadi bila ada arah, bila ada panggilan daripada Allah Ta'ala, kita wajib perkenankan. Dan yakinlah apa saja yang diperintah oleh Allah Ta'ala dalam panggilan itu, di sana ada kehidupan, di sana ada kebaikan. Itu janji Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Seperti dalam surah An-Nahl, ya, dikatakan sana 97, man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Siapa yang beramal soleh, lelaki ke perempuan ke, dia dalam keadaan beriman, maka kami akan hidupkan dia hayatan thayyibah, kehidupan yang baik, kehidupan yang bermutu. Jadi walaupun kadang orang Islam ni, kita yang beriman ni kadang-kadang taklah sehebat mana kehidupan orang beriman dibandingkan orang yang tak beriman kan. Tapi hayat kehidupan berkualiti dibanding dengan orang yang kaya dan tidak beriman. Tengoklah kehidupan mereka, ya, dengan borosnya, dengan sia-sianya, dengan makan minum yang haram, dengan percampuran lelaki perempuan yang semuanya membawa kepada kehidupan yang tak bermutu, tak berkualiti. Minum dia agak membahayakan kesihatan, ya. Alat kesenangan, ketenangan dia adalah dadah membuat orang gila. Hiburan dia perempuan, zina dengan wanita yang disetubuhi oleh ramai lelaki, penyakit. Makanya bila Syarawi datang ke Amerika dan orang kami, kenapa mesti haram lebih dari seorang kalau perempuan itu lebih dari seorang lelaki? Syarawi kata orang-orang perempuan itu yang jadi pelacur, jadi jadi budak mainan, tidak bahaya kalau orang ramai-ramai. Dia kata kami ubati perempuan-perempuan gundik-gundik ni, dia orang servis dengan ubat. Lalu Syarawi tanya, apakah isteri-isteri kamu yang hanya melayan kamu disuntik juga ubat macam perempuan-perempuan simpanan ni? Tidak. Kenapa? Karena mereka sehat, suaminya satu. Jadi dari situlah Islam mengharamkan satu perempuan dicampuri oleh ramai lelaki sebab ada penyakit, makanya mereka ubat. Dan mereka tidak ubati isteri dia sebab perempuan di rumahnya itu satu orang sendiri suaminya, jadi tak ada penyakit. Jadi maknanya mereka mengingkari bahawa berzina itu membuat macam-macam kehidupan tak baik, ada kesihatan tak baik. Tapi itulah jadi mereka beri suntikan kesihatan kepada wanita-wanita itu. Jadi menunjukkan apa? Bahawa perempuan bila dicampuri oleh lebih satu orang, dia berpenyakit. Makanya dalam syariat Islam, bila dah cerai, jangan kahwin terus. Tunggu apa? Tunggu iddah, supaya bibit yang di dalam tu bersih dulu, jangan masuk orang lain pula. Maka ada iddah. Jadi bila kita berjalan dengan syariat, kita perkenankan apa yang Allah suruh kita, selamatlah kita. Kalaulah tidak macam tu, ya, main sebarang aja. Bila isteri dah cerai langsung boleh nikah sama orang lain, apa yang dia sebab dia campur sperma di dalam tu, maka dia akan menimbulkan penyakit.
sama ada penyakit sama perempuan, penyakit sama lelaki, jadi siflis, jadi radiosila, macam-macam nama penyakit kan, AIDS, dan juga kepada perempuan itu sendiri. Jadi tuan-tuan itulah syariat agama kita, bahawa apa yang disyariatkan oleh Allah dan Rasulnya adalah lima yuji, percayalah, adalah untuk kehidupan kamu yang baik. Tapi wa man a'rada an dzikri, dalam surah Taha, wa man a'rada an dzikri, siapa yang berpaling daripada zikir, mengingat aku, melaksanakan perintah-perintah aku, fa inna lahu ma'isyatan dhanka, maka dia akan mendapat kehidupan yang tak menentu. Siapa yang berpaling an dzikri, daripada mengingat aku, mana tak pakai Allah Subhanahu wa taala, tak pakai Quran, tak pakai hadis, maka dia akan mendapat kehidupan yang tak menentu. Inna lahu ma'isyatan dhanka. Jadi kita nak selamat, nak hidup dengan tenang, nak hidup dengan baik di dunia, di akhirat itu satu hal lah. Memang ia yang benar di dunia, maka ikut syariat Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu ayat ini melukiskan atau memberitakan kepada kita daripada mendengar. Ayat sebelum ini kan kita mendengar tadi kan. Jadi ayat yang ini adalah memperkenalkan, bukan sekadar dengar. Iman tadi bukan sekadar lidah, dia mesti bertindak, perkenankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Jangan sekadar mendengar. La asma'ahum, tadi kan kita mendengar. Orang yang jahat itu, segala kehidupan yang melata di bumi, masuklah haiwan dan sebagainya, yang paling buruknya adalah orang yang tak mendengar. Al-sumul bukm la ya'ladina la ya'lamun, mereka itu tak berfikir. Jadi nak jadi orang baik bukan sekadar mendengar sahaja, tapi mesti istijabah, istajibu, perkenankan, buat perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan itulah fungsi sebenarnya, kepentingan daripada mendengar. Dengar ni bukan dengar saja-saja. Tak guna juga kalau dengar. Kita panggil anak, Mat, dia dengar, dia, tapi dia tak datang. Apa guna? Jadi kita pun macam tuan-tuan, jangan kita pandai mendengar sahaja. Wahai orang beriman, dia beriman, tapi kita tak perkenankan panggilan Allah Subhanahu wa taala. Tak jadi. Jadi oleh sebab itu ada kaitannya dengan mendengar tadi. Maka ya ayyuhallazina amanu istajibu, bukan sekadar mendengar, tapi buat dalam bentuk realiti, perkenankan demi Allah, untuk Allah dan untuk Rasulnya. Apabila Allah dan Rasul memanggil kita, yang memanggil itu bukan untuk keperluan Allah Subhanahu wa taala, bukan untuk menambah hebat Allah Subhanahu wa taala, tapi untuk lima yuhyikum, untuk supaya kamu dapat hidup yang betul-betul hidup.